네, an녕하세요. 저는 지금 한국에서 사업하고 있는 샤론 로즈 마스터 준이라고 하고요. Herkese tekrardan merhaba. Ben Kore'de atom işini yürüten Sharon Rose Master'cığım. 저는 지금 애토미 사업한 지 2년 됐습니다. Atomi'ye başlayalı 2 yıl oldu. 저는 원래 그냥 평범하게 한국에서 그 외국계 대기업인 벤치코리아라는 회사를 다녔는데요. Normal olarak üniversite mezun olduktan sonra Kore'de bir holding olan Mercedes-Benz'e çalıştım. Mercedes-Benz'e çalıştım. 한국도 터키처럼 취업하기가 굉장히 어려워요. Türkiye gibi Kore'de de böyle iş bulmak çok zor. 저도 굉장히 어렵게 회사에 들어갔는데요. Ben de çok zor bir şekilde iyi bir şirkete girdim. 저는 제가 회사가 벤츠니까 저도 이제 벤츠를 나중에는 살 수 있을 거라는 그런 희망이 있었어요. Mercedes-Benz'de çalıştığım için daha sonra benim de bir Mercedes'im olabilir diye bu umutla her gün çalıştım. 근데 여러분 아시는 것처럼 벤츠가 굉장히 비싸잖아요. Ama sizin de bildiğiniz gibi Mercedes çok pahalı. 뭐 터키는 더 비싸더라고요, 한국보다. Türkiye'de Kore'den daha da pahalı. 예, 근데 회사에서 다녀가지고 그 월급으로는 도저히 내가 벤츠도 못 사고 부자가 못 될 거라는 생각이 들더라고요. Ama Kore'de aldığım maaşla ne Mercedes-Benz alacağımı ne de böyle zengin olabileceğimi hayal bile edemezdim. 아, 그래서 돈을 벌려면 도대체 뭘 해야 될까라는 생각을 했어요. O yüzden daha fazla para kazanmak için ne yapmalıyım diye düşündüm. 사실 우리가 주변에 회사를 다녀가지고 부자가 됐다는 사람을 들어본 적이 없잖아요. Hiçbirimiz çevremizde sadece bir şirkette çalıştığı için zengin olan birini duymamıştır. 저는 한 번도 들어본 적이 없어요, 그런 사람을. 여러분도 똑같겠지만. Benim de hiç böyle duyduğum biri yok. Siz de aynı bende de. 그래서, 내가 어떤 일을 해가지고 부자가 될 수 있을까, 뭐, 내가 딱히 기술도 없고, 그렇다고 뭔가 사업을 할 돈도 없고, O yüzden ne yaparsam zengin olabilirim diye düşünüyordum ama herhangi bir şeye yeteneğim de yoktu. Hani iş kurmak için yapabilecek bir yatırımım da yoktu. 그렇다고 내가 무리하게 이렇게 투자를 해가지고 사업을 하기에는 리스크가 너무 컸어요. Ama kendimi zorlayıp yatırım bile yapsam bunun riski de çok fazlaydı. 사실 가게를 하나 내가 차린다고 하면은 굉장히 내가 신경 쓸 게 많잖아요. 그리고 만약에 망하면 리스크가 너무 크잖아요. Parayı yatırıp bir tane dükkan açsam ama bu sefer yönetmem gereken çok şey olacak ve daha zorla çalışacağım ama zaten batarsam da her şey biter. 그래서 솔직히 제가 또 이제 기술도 없으니까 뭔가 도대체 사업도 못 하겠고 내가 진짜 어떤 일을 해야 될까 진짜 많은 생각을 했었어요. Bir yeteneğim olmadığı için işte kuramayacağım için sürekli nasıl zengin olabilirim diye düşünüyordum. 그래서 그때 생각해 보니까 비트코인도 조금 했던 것 같아요. O zaman da yani buna dayanarak biraz Bitcoin'le de uğraştım. 근데 비트코인으로는 돈이 그렇게 크게 안 되고 자꾸 스트레스만 받더라고요, 또 보니까. Ama ya Bitcoin'de gördüm ki böyle çok büyük paralar kazanılmıyor ve sürekli stres halindesiniz. 아무튼 저는 되게 부자가 되고 싶었던 것 같아요, 그때. O zaman gerçekten böyle çok hani zengin olmaya çok istekliymişim diye düşünüyorum. 예, 근데 그 당시에 저희 아버지가 이제 이 애터미 사업을 하고 계셨는데 이제 로얄 마스터라는 직급에 올라가셔가지고 이제 저보고 유럽 여행을 같이 가자는 거예요. Tam o sırada da babam atom işiyle uğraşıyordu ve Royal Master denen seviyeye geldiği için de hediye olarak bir Avrupa'da yat tatili ödülü verildi. 이 로얄 마스터가 뭐냐면은 애터미의 직급인데 높은 직급이에요. 근데 거기에 올라가면은 한국에서 유럽으로 크루즈 여행을 공짜로 보내주는 거예요. Royal Master ne diye düşünebilirsiniz? Royal Master Atomi'de yüksek seviyelerden biri ve böyle ilk Royal Master olduğunuzda da şirket size ailenizle birlikte gideceğiniz bir Avrupa'da yat tatili ödülü veriyor. 네, 트리키에서 한국 오는 게 비싼 것처럼 한국에서도 유럽 가는 게 굉장히 비싸단 말이에요. 그래서 공짜니까 당연히 따라갔죠. Türkiye'de Avrupa'ya tatile gitmek gibi aynı şekilde Kore'den de Avrupa'ya tatile gitmek gerçekten çok pahalıydı ama ben de bedava olduğu için tabii ki buna katıldım. 거기다 심지어 크루즈 여행이래요. 너무 좋잖아요. Tam bir de normal bir seyahat değil bir yat tatiliydi. 근데 거기 크루즈 여행에 갔는데 거기에 저희 아버지 같은 로얄 마스터 분들이 굉장히 많았어요. O yat tatiline gittiğimde gördüm ki babam gibi Royal Master olan çok kişi var. 근데 그분들의 자녀들도 다 그 여행에 왔는데 다 애터미 사업을 하고 있는 거예요. O kişilerin oğulları ve kızları da seyahate gelmişlerdi ve onların hepsi de atom işini yapıyorlardı. 그래서 궁금했어요. 도대체 왜 자식들한테 네트워크 마케팅 사업을 시킬까? 애터미는 조금 다른가? 그런 생각을 했어요.
Ben de düşündüm neden çocuğuna network işi yapmayı öğretirsin? Acaba Atomi biraz farklı mı dedim. 사실 자식한테 네트워크 마케팅 사업을 시킨다는 게 좀 신기했어요. 왜냐면은 제가 알기로는 네트워크 마케팅은 굉장히 나쁜 사업이라고 저는 알고 있었거든요. Çocuklarına network işini öğretmeleri benim için çok ilginçti. Çünkü benim bildiğim network işlerin hepsi çok kötü işlerdi. 제 주변에 네트워크 마케팅에서 성공한 사람을 본 적도 없고요. Çünkü çevremde network işi yapıp da başarılı olan bir kişiyi bile görmedim. 저희 아버지도 사실 다른 네트워크 마케팅 사업을 했다가 실패하셨었어요. Babam da diğer network şirketlerinde çalışırken hepsinde başarısız oldu. 그래서 저는 애터미도 사실은 별로 안 좋아했어요. O yüzden ben de Atomi'yi fazla sevmiyordum. 그리고 관심이 없었던 거죠. 네, 아버지 관심이 일이라고 없- 생각을 해서. Ve bu yüzden de herhangi bir ilgim yoktu. Sadece babamın yaptığı bir iş olarak düşünüyordum. 근데 아버지가 성공을 한 거예요. Ama babam başarılı oldu. 그래서 신기했어요, 정말로. Benim için çok ilginçti. 왜냐면은 저희 아버지는 사실 네트워크 마케팅 사업을 해가지고 굉장히 많은 빚을 졌었거든요. Çünkü babam network işi yaptıktan sonra çok fazla zararla karşılaşmıştı. 그래서 사실 저희 집은 그 빚을 갚느라 굉장히 가난했었어요. Babam da bu çok başarısızlık sahibi, çok zarar aldığından dolayı evimizde gitgide fakirleşti. 근데 저희 아버지가 점점 bu자가 되는 거예요. 차도 바꾸고 뭐 이렇게 돈도 용돈도 더 많이 주고 계속 바뀌는 거예요. Ama babamın yavaş yavaş kullandığı araba değişti, bize verdiği harçlıkların miktarı arttı. 그래서 아, 애터미는 좀 뭔가 다르겠구나라는 생각을 했어요. O yüzden Atomi'de bir şeyler farklı diye düşündüm. 그래서 한국에 와가지고 애터미에 대해서 많이 알아봤어요. O yüzden seyahat bitip Kore'ye geldikten sonra da Atomi'yi biraz araştırdım. 일단은 제가 알던 네트워크 마케팅이랑 애터미는 많이 다르더라고요. Ve araştırdıktan sonra gördüm ki şu ana kadar öğrendiğim network işiyle Atomi işi çok farklı. 첫 번째로 애터미는 사업을 하는데 가입비도 없고 사업비도 없고 매달 내야 되는 돈도 없어요. İlk olarak Atomi'de üye olduğunuzda herhangi bir üyelik ücreti yok. Bu işi olarak yapmak istiyorum dediğinizde verdiğiniz bir ücret yok veya her ay almanız gereken kotalar yok. 그러니까 사실은 부업으로도 가정주부가 그냥 손쉽게 할 수 있는 사업이기도 한 거죠. Bu da normal bir ev hanımının ek iş olarak yapabileceği iş olarak da anlamına gelir. 저는 사실 애터미가 처음인데 다른 네트워크 마케팅 하신 분들은 애터미를 하시면 다들 놀래요. 어떻게 이걸 하는데 비용이 하나도 안 들어가냐고. Ben ilk network deneyimim Atomi olduğu için çok bilmiyorum ama diğer network işlerinde çalışmış kişilerin Atomi'yi öğrendikten sonra ilk dediği şey nasıl bu kadar şey için hiçbir harcama yapmayız. 네, 두 번째는 뭐냐면요. 글로벌 사업이 돼요. İkinci olarak da global iş. 이게 뭐냐면은 제 아래에 지금 트리키에 분들이 소비자나 사업자들이 제 아래에 계신 것처럼 Bu da demek oluyor ki nasıl benim altımda şu an Türklerin hem böyle tüketici hem de bu işi yapan kişi olduğu gibi. 이게 뭐냐면은 여러분들이 물건을 사거나 사업을 하면 다 저한테 그게 나중에 돈으로 환산된다는 거거든요. Bunun anlamı ise siz alışveriş yaptığınızda bu puanlar toplanarak daha sonra benim para alacağım anlamına geliyor. 근데 여러분들 아래에 한국 분들이 또 올 수 있고 일본이 올 수 있고 영국이 올 수 있고 독일이 올 수 있다는 거예요. Bu da sizin altınızda bulunan ekiplerde Koreli, Almanya'dan biri, İngiltere'den biri, farklı ülkelerden kişiler olabileceği anlamına geliyor. 애터미가 오픈한 국가 모든 법인에 있는 사람들이 우리 아래에서 다 이렇게 올 수도 있는 거예요. Atomi'nin açılmış olduğu ülkelerde bulunan insanların hepsi sizin altınıza tüketici olarak girebilirler. 그러니까 이 애터미의 아이디 하나로 전 세계 애터미가 오픈한 국가 모두를 이제 우리가 사업을 할 수 있는 거거든요. O yüzden bir tane Atomi ID'sine sahip olarak dünyanın her yerindeki Atomi bulunan ülkelerde iş yapabilirsiniz. 저는 사실은 애터미가 처음이라서 이것도 그냥 아 다른 것도 다른 네트워크 마케팅 회사도 다 그렇겠구나 했는데 그게 아니더라고요. Atomi ilk deneyimim olduğu için demek ki bunu öğrendikten sonra diğer network şirketlerine de böyledir dedim ama öyle değilmiş. 다른 회사는 예를 들어서 독일의 파트너가 나오면요. 독일 그 애터미 그러니까 독일 사이트에 가입해가지고 아이디를 하나 더 만들어서 거기도 라인을 또 키워야 돼요. Mesela bu diğer network şirketlerinde Almanya'dan bir tüketiciniz çıktıysa buradaki ekibiniz büyük olsa bile orada yeni bir ID ile tekrar bir ekip kurmaya başlıyorsunuz. Aynı şeyden devam etmiyorsunuz.
근데 애터미는 내 아이디 하나로 전 세계를 모두 통합해서 할 수 있으니까 얼마나 편해요. Ama Atomi'de sadece tek aileyle dünyanın atom ülkelerinin Atomi'nin açılmış olduğu diğer ülkelerde çok rahatlıkla iş yapabilirsiniz. 네. 세 번째는 뭐냐면은 애터미는요, 무한 단계 무한 누적이라는 게 있어요. Atomi'de diğer seçenek ise çok hastayım sesim gidiyor kusura bakmayın. Diğer seçenek ise Atomi'de böyle her şeyin bir sınırı olması, mutlak sınır var. 이게 뭐냐면은 제 아래에 사실은 저는 여기서 제가 직접적으로 아는 분들은 많이 없는데 제가 그러니까 여러분들이 지금 제 아래에 있는 파트너분들이 어떻게 보면 지금 새로운 분들을 지금 초대한 거잖아요. Mesela şu an hani şu an hepiniz benim bizzat tanıdığım kişiler değilsiniz. Benim grubumda bulunan kişilerin davet ettiği kişilersiniz. 근데 이 새로운 분들이 가입을 하셔도 그분들이 물건을 사도 애터미는 이 모든 포인트를 다 제 그룹으로 인정을 해준다는 거예요. Ve siz yeni kişiler olmanıza rağmen alışveriş olup üye olup alışveriş yaptığınızda sizin yaptığınız alışverişlerin puanı bana kadar gelecek. 결국에는 이 애터미라는 이 네트워크 마케팅 회사는요, 정말 신기한 게 사실 저는요, 정말로 아는 사람이 많이 없어요. 근데 결국에는 계속 내려가다 보면은 저보다 잘하는 사람들이 계속 나오고 그 사람들이 계속 많은 사람을 데리고 오는데 그러다 보면은 내가 몰라도 이 애터미의 무한 단계 덕분에 내 조직이 커지는 거예요. Bu Atomi'nin bir güzel yanı, diğer güzel yanı ise benim tanıdığım çok fazla kişi olmamasına rağmen biraz zaman geçip bir kişi iki kişiyi tanıdıkça o kişilerin benden daha sıkı çalışmasıyla grubumda hiç tanımadığım kişilerin olması ve grubumun gitgide büyümesi ve bunların da benim altımda üye olduğunun onaylanması. 네, 이제 무한 누적인데요. 그게 뭐냐면은 애터미는요, 여러분들이 수당을 받을 때까지 포인트가 절대 소멸이 안 돼요. Ve diğer bir avantajı ise siz Atomi'den komisyon alana kadar puanınız hiçbir zaman silinmiyor. 다른 데는요, 포인트가 매달 사라져요. Diğer network şirketlerinde ise puanlarınız ayın sonunda kayboluyor. 그래서 그 포인트가 없어지지 않도록 막 물건을 막 마지막에 막 30일에 막 물건을 사시는 그런 분들이 있는 회사들, 네, 그런 데가 있는데 애터미는 수당을 받을 때까지 절대로 포인트가 안 사라진다는 거예요. Yani diğer network şirketlerinde işte ayın başında ya da sonunda sürekli puanları kaybolmasın diye böyle hani kendi gücünden fazla ürün almaya çalışan kişiler var ama Atomi'de böyle bir şey yok. Siz parayı alana kadar komisyonunuz yatana kadar puanınız silinmiyor. 네, 그리고 애터미는요, 이제 3대 상속이라는 게 있는데요. Ve Atomi'de üç kuşak aktarım diye bir şey var. 내 아이들을요, 내 손자까지 이렇게 내 아들이나 내 손자까지 상속을 해줄 수 있어요. Benim şu an kullandığım ID'yi çocuğuma ve torunuma miras olarak bırakabilirim. 이게 뭐냐면은 사실 우리가 회사를 다녀가지고 월급을 받다가 만약에 내가 회사에서 퇴사를 했어요. 나갔어요. 그러면 회사에서 나한테 돈을 줘요? Mesela bir şirkette çalışıyorum. O şirket çalıştığımda tabii ki bana maaş veriyor ama bir anda şirketi bırakmam gerekirse o şirket bana para öder mi? 그런 회사 없잖아요. 나갔다고 해가지고 계속 돈을 주는 회사는. Böyle bir şirket yok. Ben çıktığım için hala bana para ödeyen. 네, 근데 애터미는요. 내가 애터미 일을 어느 정도 내가 조직을 키워놓고 내가 애터미 일을 그만둬도요. 애터미는 계속 돈을 줘요. Ama Atomi'de böyle değil. Grubunuzu belirli bir büyüklüğe kadar büyüttükten sonra siz bu işi bıraksanız bile ya da vefat etseniz bile sizin ID'niz çocuklarınıza kalıyor. 거기다 심지어 내 자식 그리고 내 손자까지 내가 받던 돈을요. 이렇게 줄 수 있어요. Ve benim yani torunum da kendi çocuğumdan torunuma kadar şu an benim aldığım parayı onlar alabiliyorlar. 네, 그러면요. 결국에는 내가 예를 들어가지고 내일이라도 사실 교통사고가 나가지고 죽을 수도 있잖아요. O yüzden mesela yarın ben herhangi bir trafik kazası geçirip ölebilirim. 우리는 아무도 미래를 예측할 수 없잖아요. Çünkü hiçbirimiz geleceği tahmin edemez. 근데 저는 걱정이 없는 게요. 저는 이미 그룹을 만들었고, 저는 제가 만약에 죽더라도 제 자식들한테 아이디를 주기만 하면 되니까 정말 큰 걱정이 없어요. O yüzden şu an buna karşı herhangi bir endişem yok. Çünkü şu an grubun belirli bir büyüklüğe oluşturup kurduğum için şu an vefat etsem bile çocuklarım rahat bir şekilde yaşayabilirler. 저는 사실 회사를 다닐 때 항상 불안했었거든요. Yani şirkette çalıştığım zamanlar çok huzursuzdum. 왜냐면은, 아니, 너무 똑똑한 사람들, 그리고 잘하는 사람들이 계속 회사에 들어오는 거예요.
Çünkü her zaman benden daha böyle akıllı, daha muhteşem insanlar sürekli şirkete geliyorlardı. 저는 저는 이렇게 뭐 영어, 뭐 독일어 이런 것도 잘 못하는데 이제 막 그런 사람들이 들어오는 거예요. 뭐 영어, 독일어, 뭐 프랑스어 이렇게 다 할 수 있는 사람들이 들어오는 거예요. Ben İngilizceyi bile zar zor yaparken sürekli İngilizceyi, işte Almancayı, böyle Japoncayı, üçünü de 4 dil bilen kişiler sürekli olarak şirkette iş çalışmaya başlıyorlardı. 그러니까 도저히 내가 이 경쟁 회사에서 이 경쟁이 심한 곳에서 내가 살아남을 수 없겠다 싶으니까 저도 뭔가 어떤 걸 해야 될까 찾았는데 이제 그게 이제 애텀이었던 거죠, 사실은. Ben de bu rekabetin yüksek olduğu ortamda daha ne kadar yaşayacağım, yeteneklerim sınırlıyken bunu ne kadar yapacağım diye düşündükten sonra da zaten Atomi'yi seçtim. 갑자기 내일이라도 정말로 내가 이 사람들한테 밀려가지고 진급을 못하거나 하면은 내가 잘릴 수 있으니까 사실은 그래서 저는 이제 애터미 같은 그런 뭔가 대체할 수 있는 그런 걸 찾았던 것 같아요. Çünkü o kişiler nasıl olsa iyi yapıyorlar ve bir gün beni itekleyerek böyle terfi alacaklar ve ben hiçbir zaman terfi alamadığım için kovulacağım. Bundan korktuğum için de Atomi'yi önlem olarak düşündüm. 그리고 사실 우리가 코로나나 이런 거를 예측을 아무도 못 했었잖아요. Ve bunun yanı sıra hiçbirimiz korona gibi böyle savaşların hiçbirini tahmin edemezdik. 저도 사실 코로나 때문에 제 친구들 중에서 가게를 하던 친구들이 몇 명 있었는데 다 망했어요. Benim de korona döneminde böyle dükkanı olup da batan çok arkadaşım var. 근데 그 친구들이 정말 가게에다가 투자를 많이 했거든요. Onlar dükkanlarını açarken çok fazla yatırım yaptılar. 근데 코로나가 터지고 가게에 사람이 하나도 안 오니까 그냥 망해버렸어요. Ama korona çıktıktan sonra dükkana hiç kimsesi gelmediği için battılar. 그걸 보니까 진짜 미래를 예측할 수 없으니까 이 애텀이라는 이거를 내가 한번 제대로 알아봐가지고 한번 사업을 해야겠다. 이거는 왜냐면은 그룹을 쌓기만 하면 돈이 계속 나오는 그런 거잖아요. Ben de geleceği tahmin edemeyiz ama sürekli önlem almamız gerektiğini düşünerek Atomi'yi bir kez daha iyi araştırıp grubumu belirli bir büyüklüğe getirmem gerektiğini düşündüm. 네, 그리고 그 다음은 저는 이제 아자몰이 한국에 있는 거거든요. Ve Azamol denen bir site var ve bu sadece Kore'de var. 이게 뭐냐면은 아직 튀르키예는 없는데요. Ne diye sorarsanız şu an Türkiye'de olmayan bir site. 쉽게 말하면 트렌드홀 같은 사이트예요. Böyle rahatlıkla ifade edersek Trendyol gibi. 네, 트렌드홀에서 정말 많은 물건들을 팔잖아요. Şu an Trendyol'da çok fazla çeşitli ürün satılıyor. 근데 트렌드홀에서 여러분이 물건을 사가지고 뭐 할인만 받지 여러분이 뭐 수당으로 돈을 받나요? Siz şu an Trendyol'dan sürekli alışveriş yaptığınız halde hiç size para ödedi mi? 한국에서는 아자몰이라는 애터미의 쇼핑몰이 있는데 거기서는 물건을 사면 수당으로 줘요. 포인트가 있거든요. Kore'de de Azamol denen bir alışveriş sitesi var ve orada alışveriş yaptığınızda puanlarınız biriktiğinde size nakit para olarak ödüyorlar. 뭐 그냥 우리가 먹는 고기, 뭐 돼지, 저기 뭐야 소고기, 뭐 그런 모든 거 있잖아요. 뭐 스타벅스, 프라다부터 해가지고 모든 것들을 다 팔아요. Aklınıza gelebilecek her şey, etten meyveye kadar, işte burada markasına Starbucks'a, McDonald's'a kadar bütün ürünleri içeriyor. 그러니까 사실은 애터미는요, 여러분이 기존에 알고 있던 그런 네트워크 마케팅 회사랑은 좀 달라요. O yüzden bunları gördüğünüzde diğer network şirketlerinden çok farklı olduğunu anlayacaksınız. 애초에 애터미는요, 네트워크 마케팅 회사가 경쟁 회사가 아니고요. 애터미는 아마존이나 알리바바 같은 이런 글로벌 기업들이랑 지금 경쟁을 대상으로 지금 하고 있거든요. Ve şu an Atomi'nin rakiplerinin hiçbiri network şirketleri değil, Alibaba, Amazon gibi mevcut olan büyük dağıtım şirketleri. 네. 그리고 애터미는 일단 모든 제품이 다 한국 제품이고 100% 할랄 인증이 돼 있어요. Ve Atomi ürünlerinin hepsi %100 Kore üretimi ve hepsinin helal sertifikası var. 네, 그리고 모두 허벌, 그 한국 허벌이고 유기농 제품이고요. Hepsi Kore'deki bitkilerin kullanılarak yapıldığı ve bitkisel ürünler. 트리키 분들도 한국 분들 굉장히 좋아하지만 사실 전 세계가 다 K-팝이나 뭐 K-드라마 때문에 한국 제품이 굉장히 인기가 많잖아요. Türkler de Korelileri tabii ki seviyorlar ama dünyada bu Kore dramaları ve K-pop yüzünden Atomi'ye olan Kore'ye olan ilgi arttı.
네, 그래서 사실 그런 분들한테 이 애터미가 더 먹히는 게 있고요. Ve bu kişiler için de atomi gerçekten daha böyle yapılabilecek bir şey. 근데 더 중요한 건 사실 애터미 제품 품질이 너무 좋아요. Ve burada önemli olan en önemli şey ise atom ürünlerinin kalitesinin çok iyi olması. 제가 애터미 사업을 해가지고 애터미 제품이 좋다는 게 아니라 애터미 제품을 써보면은 아, 내가 진짜 애터미 제품을 써야겠구나라는 생각이 들 정도의 품질이에요. Şu an atom işini yaptığım için atom ürünleri güzel demiyorum. Atom ürünleri zaten kullandım. Hoşuma gittiği için bu yapılabilir dediğimden dolayı bunu söylüyorum. 제가 사실 이 애터미를 하기 전에 다른 네트워크 마케팅 회사 제품을 굉장히 많이 사용해 봤어요. Ben de atomi yapmadan önce diğer network şirketlerinin ürünlerini birçok kez kullandım. 왜냐면은 제품이 좋아야지, 애터미가 진짜 제품이 품질이 좋아야지 제가 시작을 할 수 있는 거잖아요. Çünkü ilk önce ürünü sevmeliyim ki başlayabileyim. Atom ürünün içinde aynı. 다른 네트워크 마케팅 회사는요, 제품이 좋으면 가격이 너무 비싸더라고요. Diğer network şirketlerinde ürün kalitesi gerçekten güzelse fiyatı çok pahalı oluyor. 제가 아메이 거를 좀 많이 써봤는데 제품이 좋아요. 근데 가격이 너무 비싸더라고요. Ben de emeği ürünlerini kullandım. Kalitesi iyiydi ama çok pahalılardı. 근데 애터미는요, 이 가격이면 이 정도의 품질이 없어요. 너무 좋은 거죠. Ama Atomi'de bu fiyata böyle bir kalite yok ve çok yüksek kalite ürünler. 아마 여기 계신 분들은 제품을 써보신 분들도 있고 안 써보신 분들도 있겠지만 아마 써보면은 정말로 애터미는 안 쓸 수가 없거든요. Şu an aramızda Atom ürünlerini kullanmış kişiler de vardır, kullanmayanlar da vardır ama bir kez kullandığınızda bir daha sürekli kullanacaksınız. Kullanmama gibi bir çareniz yok. 결국에는 제품의 품질이 좋기 때문에 사람들이 알아서 연락이 와요. 내가 그때 써봤는데, 아, 그때 너가 줘가지고 써봤는데 너무 좋더라. 나 한 번 더 주문해도 될까? 이런 식으로 연락이 오는 거죠. Çünkü insanlar bir kez denediğinde daha sonra size kendilerinden ulaşıyorlar. Ürün denedim, kalitesi çok güzeldi, çok hoşuma gitti, ne yapmam lazım vesaire diye size kendileri geliyorlar. 그러니까 소비자랑 파트너 만들기가 굉장히 쉬워요. Bu yüzden tüketici ve sizin için çalışabilecek bir iş ortağı bulmak çok kolay. 결국에는 우리가 돈을 벌려면 사실 사업을 해야 하는 게 맞아요. Biz tabii ki bu para kazanmak istiyorsak bir iş yapmalıyız. 근데 사업은 돈이 들잖아요. Ama bir iş de para gerektiriyor. 그래서 돈이 없는 사람이 사실은 부자가 되려면은 네트워크 마케팅이라는 사업을 해야 돼요. Ama parası olmayan bir kişi de zengin olmak istiyorsa network denen işi yapması gerekiyor. 그렇다면 어떤 네트워크 마케팅 사업을 해야 되냐면은 우리가 많이 찾아봐야 되는데 저는 애터미를 추천을 해요. O yüzden burada önemli olan şey ise nasıl bir network işinde çalışacağımız. Burada hani çok iyi ayrıntılı bir şekilde araştırmamız gerekiyor ama ben size Atomi'yi öneriyorum. 애터미는 제가 설명드렸던 것처럼 지금 정말 품질이 너무 좋고 그리고 빠르게 성장하는 회사예요. Size anlattığım gibi atom ürünlerin kalitesi gerçekten çok yüksek ve hızla büyüyen bir şirket. 아마 여러분들 주위에 애터미를 모르시는 분들이 정말 많을 거예요, 트리키에. Sizin de çevrenizde şu an atomiyi bilmeyen kişiler çok fazladır. 왜 모르냐면은 아직 트리키에 오픈한 지 1년 한 3개월밖에 안 됐고요. Bilmemelerinin sebebi ise Türkiye'ye açılalı daha bir yıl, hani 1,5 yıl bile olmaması. 그리고 사실 트리키의 제품이 그렇게 많지가 않아요, 지금. Ve şu an Türkiye'de bulunan ürün skalası da o kadar geniş değil. 한국에는 약 500개의 제품이 있고 아자몰이라는 쇼핑몰이 있어요. Kore'de atom ürünleri 500 çeşit ürünü var ve bunun yanında Azamol denen sitesi de var. 근데 튀르키예는 지금 한 그렇게 많이 없죠. 뭐 30개인가 40개밖에 없는 것 같은데. 60. 60개? 그 정도밖에 없어요. Ama şu an Türkiye'de sadece 60 çeşit ürünü var. 근데 지금 매달 굉장히 많은 신제품들이 튀르키예에 지금 출시를 하고 있어요. Ama her ay düzenli olarak yeni ürünler Türkiye'ye giriş yapıyor. 네, 지금 주변에 많이 모르는 이유는 사실은 제품이 많이 없기 때문에 애터미가 뭐 인기가 사람들이 모르는 거일 수도 있거든요. O yüzden şu an çevrenizde bilmeyen insanların bilmeme sebebi ise ürün skalasının geniş olmaması şu anlık. 근데 조만간 아델리카부터 해가지고 메이크업 제품부터 해서 그런 게 다 들어가면요. 주변에 애터미를 모르시는 분들이 아무도 없을 거예요. Ama Kore'ye Adalika denen makyaj serisi ve daha diğer makyaj ürünleri giydiğinde çevrenizde Atomi'yi bilmeyen hiç kimse kalmayacak.
지금 아델리카 중에서 그거 그 앱솔루트 비비크림 써보신 분들은 알잖아요. 너무 좋잖아요. Şu Adalika serisinin içerisinde olan Absolute BB kremini kullanan kişiler de bilir. Yani kalitesi çok üst seviye. 네, 여러분들 사실은 지금 저는 오늘 여기 들어오신 분들 신규분들은 애터미 진짜 꼭 하시라고 말씀을 드리고 싶어요. O yüzden şu an bu toplantıya katılan kişilerin mutlaka atomi yapması gerektiğini düşünüyorum. 지금 아무도 모르기 때문에 사람들이 주변에 아무도 모르기 때문에 내 팀을 빨리 이렇게 만들 수 있는 기회예요. Çünkü çevrenizdeki kimse atomiyi bilmediği için bu grubunuzu çok hızlı büyüteceğiniz anlamına gelir. 정말 빠르게 성장시킬 수 있어요. Dolayısıyla çok hızlı bir şekilde başarılı olabilirsiniz. 지금 내가 얘기를 안 하면은 그 친구가 어느샌가는 다른 팀에서 사업을 할 가능성이 굉장히 높아요. Şu an atomiyi bildiğinizi çevrenizdeki kişilere anlatmazsanız bir gün atomi ünlendiğinde sizin tanıdığınız kişiler başka kişilerin grupları içerisinde olacak. 제가 그랬어요. Ben de öyleydim. 제가 제 친구들한테 제가 애터미 사업한다고 얘기를 안 했는데 알고 보니까 나중에 제가 저는 그 생각을 했어요. 얘는 애터미 사업을 안 할 거야라고 생각을 하고 얘기를 안 했거든요. 알고 보니까 그 친구가 나중에 다른 팀에서 사업을 하고 있더라고요. Ben de aynı atomi yaptığımı hiç kimseye söylemedim çünkü hani arkadaşlarım bu işi yapmaz, bununla ilgilenmezler diye düşünüyordum. Ama bir gün onların başka bir kişinin grubunda olduğunu öğrendim. 너무 열받았어요. 그 친구한테 얘기할 걸 후회되더라고요. O zaman da çok sinirlenmiştim. Ona söylemem lazımdı. Çok pişman oldum. 네, 아무튼 애터미는 사실 지금 튀르키예에서 진짜 굉장히 빠르게 성장하고 있는 네트워크 마케팅 회사고요. Şu an Atomi Türkiye'de hızlı bir şekilde gelişen bir network işi. 네, 그리고 지금 사실은 튀르키예를 통해 가지고 튀르키예가 유럽 첫 번째 국가였고 그 다음에 이제 영국이었는데 영국을 통해 가지고 유럽 전체가 가입이 돼요. İlk olarak Avrupa ülkesi olarak Türkiye'de açıldı. Daha sonra İngiltere'de açıldı ve şu an İngiltere üzerinden diğer Avrupa ülkelerine gidiş, yani ürün gidişi var. 네, 그래가지고 사실은 유럽 전체에 진짜 이 애터미를 모르시는 분들이 너무 많아요. 그래서 정말 어떻게 보면은 지금이 아주 좋은 그 시기라고 얘기할 수 있겠죠? O yüzden şu an Avrupa'da da Atomi'yi bilmeyen birçok kişi var ve Avrupa'da yaşayan çok fazla Türk var. O yüzden bunun gerçekten bu işe başlaman için çok iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum. 그냥 바로 스타트 해가지고 뭐 오스트리아나 뭐 독일이나 이런 나라에서 갑자기 그냥 내가 이 애터미 하나의 이 비전을 알려준 것만으로도 거기서 갑자기 내 are에서 파트너들이 굉장히 잘하시는 분들이 많이 나와가지고 내 조직이 엄청나게 커질 수 있는 그런 기회예요. O yüzden şu an hemen başlayıp sadece Almanya'da yaşayan bir kişiye bile Atomi işini düzgünce anlatsam orada benim grubum hızlı bir şekilde büyüyebilir ve ben gayet rahat bir şekilde başarılı olabilirim. 다른 네트워크 마케팅은 기존에 하시던 분들이 돈을 계속 벌어가는 구조예요. 상한선이 없거든요. Diğer network şirketlerinde bu işe ilk başlayan kişiler sürekli en çok parayı alırlar. Orada bir gelir sınırı yok. 근데 애터미는 상한선이 있기 때문에 어느 정도 올라가면 돈을 더 이상 못 벌어요. Atomi'de ama gelir sınırı olduğundan dolayı bir seviyeye ulaştıktan sonra o seviyenindeki para kadar kazanıyorsunuz. Daha fazlasını kazanamıyorsunuz. 저희 아버지가 크라운 마스터인데 곧 있으면 임페리얼 마스터가 되시는데요. 저희 아버지가 버는 돈이 똑같아요. 더 이상 못 벌어요. Benim şu an babam Crown Master ve yakında Imperial Master olacak. Imperial Master son seviye. Imperial Master olduktan sonra da onun getirdiği parayı kazanacak. Daha fazlasını kazanacak. 그래서 사실은 지금 시작하나 나중에 시작하나 똑같아요. 왜냐면은 상한선이 있기 때문에 할만하다는 거예요. Bu yüzden ne zaman başladığınızın hiçbir önemi yok. Şu an başlasanız da 5 yıl sonra da başlasanız da aynı seviyeye, kariyer seviyesine geldiğinizde hepiniz aynı parayı kazanıyor olacaksınız. 저도 만약에 시작했는데 이 애터미 시작하기 전에 기존에 애터미 하시던 분들이 돈을 더 많이 벌어가는 구조였으면 전 절대 시작 안 했어요. Ben de Atomi'ye başlamadan önce Atomi'de zaten olan kişilerin her zaman en çok parayı kazanacağını bilseydim, bunu hani böyle olmuş olsaydı ben de Atomi işine başlamazdım. 왜냐면은 기존에 많이 벌어가시는 분들이 더 벌어가면은 나는 기회가 없잖아요. 그러면 전혀 할 이유가 없잖아요, 사실. Çünkü zaten ilk başta başlayan kişilerin daha fazla kazanmasını sağlayınca bana fırsat kalmıyordu. O zaman çalışmanın da bir anlamı yoktu. 네, 그래서 애터미는요, 진짜로 어떻게 보면은 우리가 사업 같은 거에 생각을 해보면은 뭐 내가 만약 예를 들어서 케밥집을 차리면은 이 앞에 또 케밥집이 있으면 서로 경쟁을 해야 되는 거잖아요. Atomi'de bir iş olduğu için mesela böyle değerlendirebiliriz. Mesela kebapçı dükkanınız var ve hemen yanınıza bir kebapçı dükkanı açıldı.
서로 막 이렇게 가격을 다운시키고 막 이렇게 경쟁을 막 하잖아요. Siz de onunla tabii ki rekabete girip böyle fiyatları yükselteceksiniz ya da alçaltacaksınız. Sürekli böyle bir rekabet ortamı oluşacak. 근데 애터미는 그런 게 아니고요. 내 파트너가 성장을 하고 성공을 해야지 내가 잘 되는 구조기 때문에 경쟁이 없어요. 그냥 내 파트너를 계속 도와줘요. Ama Atomi'de böyle bir şey yok. Benim partnerim benden daha iyi yaparsa bu benim de iyiliğim için olacağından dolayı sürekli ona yardım etmem gerekiyor. 네, 그래서 저도 지금 어떻게 보면 한국이 지금 새벽 3시 40분인데 지금 이렇게 파트너분들 성공시키려고 이렇게 지금 이렇게 줌 미팅 이렇게 얘기하고 있잖아요. Ben de bunun için şu an Kore'de saatin gece 3:30 olmasına rağmen partnerlerimin başarılı olması için toplantı yapıyorum. 네, 그래서 애터미가요. 지금 어떻게 보면은 저는 되게 잘 선택을 했다고 생각을 해요, 제가. Ben Atomi yani nereden bakarsanız bakın iyi ki seçmişim diyorum. 저는 회사에서 평생 그 잘할 거라는 생각을 절대 못 했기 때문에 저는 사실 애터미를 선택을 한 거예요. Ben şirkette uzun yıllar boyunca çalışamayacağımı bildiğim için Atomi'yi seçmiştim. 결국에는 나는 회사에서는 퇴사를 할 거고, 그럼 나는 할 게 없잖아요. Yani şirkette tutunabilsem bile daha sonra emekli olduğumda yine yapacak bir şeyim kalmayacak. 갑자기 내가 회사에서 진짜 잘리기라도 하면은 나는 사실 내가 자식이 있다면은 나는 정말로 내 자식들한테 밥도 먹이고 해야 되는데 돈을 못 벌면은 너무 그건 안 좋은 거잖아요. 그렇기 때문에 저는 이런 사이드 잡으로 일단 먼저 애터미에 대해서 많이 알아보고 선택을 했던 것 같아요. Ve hani orada tutunmasam, kovulsam bile çocuklarım olacak ve onlara her türlü bir şeyler almak zorundayım. Hani yemek alacak kadar malzeme almam bile gerekiyor ama bunu karşılayamazsam ben nasıl yaşardım? O yüzden Atomi'yi de aslında böyle ek iş olarak ilk olarak düşünmüştüm. 네, 근데 이 애터미라는 사업이 사실은 그렇게 쉬운 사업은 아니에요. Açıkça söylemek gerekirse Atomi öyle kolay bir iş değil. 그렇다고 또 그렇게 너무 어려운 사업도 아니에요. Ama çok zor bir iş de değil. 왜냐면은 이게 어떻게 보면은 애터미에는 석세스 아카데미 원데이 세미나 같이 이렇게 애터미 회사에서 그 보여주는 시스템이 있고요. Success Akademi ve One Day seminerler gibi şirketin düzenlediği sistemler var. 저희 그룹에서 따로 운영하는 시스템도 따로 있고요. Bizim grubumuz içerisinde yönetilen ayrı bir sistem daha var. 그리고 이 시스템을 다 참석하는 여러분들 스폰서들이 있어요. Ve sizin bu sistemlere böyle sürekli olarak katılan sponsorlarınız var. 그분들이 어떻게 하는지 다 방법을 알려드려요. Onlar nasıl çalışacağına dair bütün yöntemleri öğreniyorlar. 아, 이럴 땐 이렇게 하는 거고, 이럴 땐 이렇게 하는 거고 다 알려드려요. Demek böyle olduğunda böyle yapmam gerekiyor. Bu sorun çıkınca böyle yapmam gerekiyor. Hepsini anlayıp öğreniyorlar. 그래서 처음 하시는 분은 그렇게 걱정 안 해도 돼요. O yüzden ilk başlayan sizde hiçbir endişesinizin olmasına gerek yok. 중요한 거는 어떤 걸 결정해야 되냐면요. Burada önemli olan şey neye karar vermeniz gerektiği. 첫 번째는 이 애터미에서 진행되는 시스템, 이런 거를 모두 내가 참석을 100% 하겠다는 생각으로 애터미 사업을 하셔야 돼요. İlk olarak ben Atomi için ya Atomi'nin içerisinde bulunan tüm sistemlere %100 katılacağım diyerek bu işe başlamalısınız. 제가 보니까 이 사업을 나 혼자 잘 해놨으니까 나 혼자 할게요라는 사람들은 다 그냥 하다가 중간에 포기하거든요. 근데 이 시스템을 끝까지 하시는 분들은 무조건 성공해요. Ben zaten her şeyi biliyorum, bunu tek başıma da yapabilirim diyen kişilerin hiçbirinin başarılı olduğunu görmedik. O yüzden sadece sistemin içerisinde sadık kalan kişilerin başardığını biliyoruz. 네, 그리고 사실 더 중요한 게 있는데 뭐냐면은 제품을 아직 안 써보신 분은 꼭 제품을 써보세요. 그리고 마음에 안 들면 이 사업을 안 하시면 돼요. İkinci olarak ve yine en önemli olan şeylerden birisi ise ürünleri kullanmanız. Eğer ürünleri kullanmadıysanız hemen kullanmanızı ve hoşunuza gitmiyorsa bu işi yapmamanızı öneririz. 그렇잖아요. 내가 이 제품을 마음에 안 드는데 내가 이 사업을 할 수는 없잖아요. 내가 다른 사람들한테 내가 안 좋아하는 제품을 추천할 수는 없는 거잖아요. Çünkü ürünü kullandım ve hoşuma gitmediyse ben bu işi yapamam. Çünkü diğer insanlara beğenip yani kullanıp beğenmediğim bir ürün nasıl tavsiye ederim? 네, 그래서 제품을 안 써보신 분은 꼭 써보시고 이 애터미를 할지 안 할지를 결정을 먼저 하셔야 돼요. O yüzden Atomi ürünü kullanmamış kişiler varsa Atomi ürünlerini kullanıp Atomi'yi yapıp yapmayacağına karar vermeleri gerekiyor. 네, 저와 저희 가족은 이제 애터미를 선택을 해서 사실은 부자가 됐어요. Ben ve benim ailem Atomi'yi seçtiği için zengin oldular. 진짜 집에 다른 뭔가 사업 실패부터 해가지고 그런 걸로 해서 너무 가난했고 빚도 많았는데 지금은 그런 게 전혀 없고 정말 부자가 됐어요.
Evde sürekli bir şeylerden başarısız olup evin gidişatını kötüye daha fakirliğe götüren bir aileden şu an daha çok zengin ve her şeyi alabilecek bir aile olduk. 진짜 어떻게 보면은 인생을 바꿔준 비즈니스거든요. Bu hayatınızı değiştirebilecek bir iş. 근데 이게 사실은 나만 성공하는 게 아니라 온 가족이 성공하는 비즈니스거든요. Bu da sadece sizin başarılı olduğunuz değil, sizle birlikte olan ailenizin de başarılı olduğu bir iş. 저희는 그래서 저희 가족도 하고 온 가족이 다 해요, 이 애터미를. Bu yüzden benim ailem de birlikte atomiyi yapıyor ve diğer bütün kişiler de aileleriyle birlikte yapıyorlar. 돈이 되니까 하는 거겠죠. Para olduğu için yapıyorlardı, değil mi? 근데 이 사업이 한다고 해가지고 바로 돈이 되는 건 절대 아니에요. Ama bu işe başladığınızda ben bu işi yapıyorum dediğinizde hemen para gelmiyor. 저도 처음에는 돈이 정말 안 됐어요. Ben de ilk başladığımda hiç para kazanmadım. 그래서 포기할까 생각도 했어요. O yüzden vazgeçsem mi diye de düşündüm. 근데 꾸준히 포기하지 않고 소비자랑 파트너를 계속 모으다 보면은 어느새 내 그룹이 커져가지고 돈이 돼요. Ama yine dayanıp yine sürekli olarak çalıştığımda partnerim ve tüketicilerimi de oluşturduğumda para geldi. 그리고 이 조직이 커지다 보면은 나보다 잘하는 사람이 계속 나와요. Ve grubum büyüdükçe de bir şeyleri benden çok daha iyi yapan partnerlerim sürekli ortaya çıktı. 나보다 강의를 잘하는 사람, 나보다 제품 설명을 잘하는 사람, 나보다 더 많은 사람을 아는 사람, 나보다 뭐 외국에 있는 사람을 많이 아는 사람, 이런 대단한 사람들이 계속 나와요. Benden daha iyi sunum yapıp benden daha iyi ürün tanıtabilen kişi, benden daha fazla işte tanıdığı olan ve benden daha fazla Avrupa'da bildiği kişi olan kişiler sürekli olarak grubumda çıktılar. 그러다 보면은 그 사람들에 의해서 내가 성공을 하는 거예요. Ben de o kişiler sayesinde başarılı oldum. 그분들이 더 나은 사람이기 때문에 저보다 더 나은 사람이기 때문에 내 조직이 커지는 거예요. Katılan kişilerin hepsi benden çok daha iyi oldukları için benim grubum da daha da büyüdü. 네, 그래서 저는 지금 어떻게 보면은 굉장히 운이 좋게 정말 그룹이 커졌어요. O yüzden ben gerçekten böyle çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Grubum gitgide büyüyor. 근데 이게 저만 되는 게 아니라 모두가 다 되는 일이에요. Bu sadece hani benim yaptığım bir iş değil, bu herkesin yapacağı bir iş. 저희 아버지가 이게 만약에 안 되는 일이었으면 당연히 아들한테 소개를 안 시켜줬겠죠. 어떻게 자식한테 네트워크 마케팅을 소개를 시켜줘야 안 되는 거라면. Babam da bunun olmayacak bir iş olacağını düşünseydi bana hiçbir zaman tavsiye etmezdi. Çünkü zaten bir network işi ve olmayacaksa niye çocuğuna tavsiye etsin? 되니까 소개시켜 준 거고 실제로 제가 해보니까 돼요. Olan paranın geleceğini bildiği için tavsiye etti ve ben de deneyimlediğime göre geliyor. 네, 그래서 어떻게 보면은 이 새로 오신 분들은 아 도대체 애터미가 뭐야라는 생각을 하실 수 있는데 한번 제대로 한번 알아보셨으면 좋겠어요. O yüzden yeni duyduğunuz için Atomi ne değildir diye düşünebilirsiniz. O yüzden bir kez etraflıca araştırmanızı tavsiye ederim. 어떻게 보면 이 애터미라는 비즈니스가 정말 여러분의 인생을 바꿔줄 수 있는 그런 비즈니스가 될 수도 있거든요. Çünkü Atomi sizin hayatınızı değiştirebilecek bir iş olabilir. 그래서 한번 제대로 알아보시고 그리고 아 이게 정말 내 비즈니스다 하면 하시면 되는 거고 아니면은 그냥 안 하시면 되는 거예요. 단지 그 알아보는 시간을 조금 투자해서 한번 알아보셨으면 좋겠어요. O yüzden etraflıca araştırıp araştırdığınızda bu işi ben yapabilirim dediğinizde yapabilirsiniz ama beğenmezseniz hiçbir zaman hani yapmak zorunda değilsiniz. Sadece bunun için biraz zaman yatırımı yapmanız gerekiyor. 네, 그러면은 네, 여기까지 하겠습니다. 감사합니다. Teşekkür ederim. Diyeceklerim buraya kadardı.